Nah, coba. Coba. Biarnya tuha lamun iblis. Terus aja nah. Sampai akhirnya Nabi Muhammad turun daripada apa? Daripada apa? Tunggangan sidin tadi napa? Buraq, lalu diikat buraq tadi, lalu masuk ke masjid, dihormati. Nabi Muhammad menjadi imam. Bilalnya Jibril. Makmumnya semua nabi-nabi, semua rasul-rasul, semua malaikat, luar biasa. Makmum nang di belakang ni bukan urang biasa. Urang nang bapangkat tinggi semunyaan. Di sisi Allah lagi pangkatnya. Rasul, nabi, malaikat. Satu pun kada tertinggal rasul dan nabi dan malaikat. Itu semunyaan jadi makmum. Sidin jadi imam. Ujiannya nih. Jadi imamul aulia, anbiya wal mursalin wal malaikatul muqarrabin. Maka Nabi Muhammad kada duduk di situ. Kada duduk di situ, kada. Nabi Muhammad tetap berjalan naik. Langit pertama nang menyambut pamulaan manusia, Nabi Adam. Kalu pang Nabi Muhammad asik begaul lawan Nabi Adam, kada. Jalan, jar Jibril, jalan sampai Nabi Ibrahim nang tuha jua urangnya pulang, mambawai bapander Nabi Ibrahim pulang, ujar Jibril, udah cukup aja udah. Cukup aja udah, tinggalakan aja. Nah, naik jua. Oh, itu. Kada nang asik bamajelis dah. Kan bamajelis kalau asik bamajelis tadi nah. Apalagi nang hadir di majelis tadi nabi-nabi, rasul-rasul, malaikat. Kada. Ini bukan terakhir, bukan tujuan ini. Ini cuma di tengah jalan aja, sementara aja. Harus ditinggalakan ini. Nah, kemudian Nabi Muhammad sampai naik ke dalam surga. Lalu Nabi Muhammad melihat surga tadi. Surga tadi, melihat surga. Apa ujar Jibril? Naik, jangan betinggal di surga. Coba. Surga nang aslinya nini, ya tadi tinggalakan. Kada boleh, kada boleh batahan di tangah jalan. Sebab segala macam nang tadi sampai ke surga, ini lain dari Allah. Itu ngarannya huruf ghain, aghyar, ma siwallah. Pabila lain dari Allah, jangan disekutukan dengan Allah. Nang kita tuju Allah, nang lainnya samunyaan was-was. Baik iblis nang di belakang jin ifrit tadi, maupun nang karancelangan di kiri kanan tadi, maupun panggilan kiri kanan, maupun nang barupa kaya urang tuha, maupun surga, maupun anu jadi imam tadi, pangkat jadi imam nang makmumnya nabi-nabi, rasul dan malaikat tadi, artinya urang mamuliakan macam, apalagi nang mamuliakan ni bubuhan urang nang bapangkat di dunia aja, maginnya jangan digaduhi itu, jangan digaduhi. Jangan dirasa sorang sudah sampai, jangan. Ini surga sudah nah, surga sudah. Jangan batahan di sini. Lalu Nabi melihat neraka. Nah, neraka ini di mana? Di bawah bumi nang ketujuh, neraka. Maka Nabi di atas langit, berarti kasyaf. Nah, yang ngarannya melihat nang gaib. Nah, ujar Jibril, terus. Jangan tertipu dengan itu. Nah, ini. Jadi kalau kita berjalan beribadat dalam kamar, beribadat, lalu melihat, ulun misalnya melihat Guru Usop misalnya, itu was-was. Was-was itu was-was. La ilaha illallah, iyyaka na'budu. Nang aku sambah Allah, bukan kasyaf. Maka ngarannya itu makom. Nang tadi pang panggilan di belakang was-was. Nang kiri kanan tadi pang itu ngarannya hal. Gitu. Jadi samunyaan ada makom, ada was-was, ada ahwal. Samunyaan itu lain dari Allah, ma siwallah. Iyyaka na'budu, nang ulun sambah pian. Lalu nang Nabi lihat di kanan di kiri dijumlahkan, ada nang menyenangakan hati, ada nang menyusahakan hati. Ujar Jibril, terus jalan. Jadi kada tertipu dengan apa nang menyenangakan, kada tertipu dengan apa nang menyusahkan. Nah, ini kadang-kadang urang nang baibadat ini apabilanya kasusahan lalu baibadat. Jadi dorongan susah nang jadi baibadat. Seandainya kada disusahakan, inya kada baibadat. Jadi kada karena Allah ibadatnya itu. Ada lagi urang nang kesenangan. Kesenangan. Misalnya napa kah, napa kah, senang. Karena senang lalu ibadatnya bertambah daripada biasa. Kalau biasa baca salawat 1000, lalu senang hati, lalu 3000. Nah, karena senang tadi jadi menambah. Jadi bukan karena Allah jua. Samunyaan banyak tipu perdayanya. Banyak tipu perdayanya, banyak. Ad-dunya daru balwa. Selama di dunia tetap kita dapat ujian. Macam-macam. Wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ujian itu berupa kebaikan dan berupa kejahatan. Semuaan ujian aja. Ya Allah ya salam, salimna wal muslimin. Mudahan Tuhan menyelamatkan aja. Kita dalam keadaan jahil, kada tahu di keadaan ahwal, kada tahu di adwaq, kada tahu di anu mukasyafat, kada tahu di maqam. Sedangkan perjalanan kita ini mesti melalui ada ahwal, ada maqam, ada adwaq, macam-macam itu. Kada paham kita, tatahan di situ, dikira udah sampai, padahal balum. Ibadah. Wal bala pulang. Jadi wa anfusikum bil ibadati wal bala. Nang dibaca ini tafsir Jalalain. Bukan anu, bukan apa, bukan tarjamah, bukan. Wal bala, dan segala macam bala. Macam-macam ya bala. Nah, itu ujian di diri itu. Kita ringkasakan bala tu artinya sakit hati, sakit pikiran. Penyebab sakit hati, penyebab sakit pikiran kan macam-macam. Kadang-kadang bini kita begini-begini, kadang-kadang anak kita begini-begini, itu dah. Kadang-kadang kulawarga kita begini-begini, nang menjadi lalu pikiran kita, hati kita sakit. Itu ujian jua. Lalu awak kita sakit. Inya pabila hati sakit, awak sakit, garing. Anjlok. Pabila pikiran ada nang sakit, hati sakit, anjlok badan. Idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Ala wa hiyal qalbu. Jadi awak garing, entah. Anu. Wa tasma'unna minal ladzina utul kitab, al yahud wan nasara, min qablikum. Wa minal ladzina asyraku minal a'rab adzan katsira minas sabbi wat ta'ni. Kamu akan mendengar dari orang-orang yang diberi kitab sebelum kamu, yaitu Yahudi Nasrani. Wa minal ladzina asyraku, dan orang-orang yang musyrik daripada Arab. Adzan katsira, akan gangguan yang banyak. Minas sabbi wat ta'ni, daripada sumpahan-sumpahan mereka dan daripada cercaan-cercaan mereka. Ini Tuhan padahakan sudah. Pertama, ikam dibari duit banyak, diuji zakatnya, dan diuji banyak urang nang mahajatakan lawan ikam masalah duit tadi. Nomor dua, diri ikam diuji dengan ibadah nang ikhlas dan diuji dengan beberapa macam penyakit. Dan talinga ikam diuji pulang urang-urang Yahudi Nasrani dan urang-urang musyrik, lalu manyumpahi lawan ikam, manyambati lawan ikam. Wa in tasbiru ala dzalika. Lamun kamu, ikam, sabar atas ujian nang di atas tadi. Wa tattaqu bil faraidhi, dan ikam itu menjaga diri bil faraidhi, dengan mengerja segala nang wajib-wajib aja. Fa inna dzalika, maka bahwasanya sabar dan mengerja nang wajib-wajib, min azmil umur, ai ma'zumatiha, allati yu'zamu 'alaiha liwujubiha. Daripada perkara yang dicita-cita karena memang hukumnya wajib. Jadi, pertama sabar, Nang kadua melaksanakan kewajiban. Itu hukumnya adalah memang wajib. Nah, di sini wa in tasbiru, sabar. Oleh sebab itu ujar sidin tadi, kalau nyawa hidup di zaman nang fitnah menyeraput wayah ini, unda harap nyawa fala talumhum. Jangan sekali-kali muntung nyawa menghina, mencela lawan urang nang wayah ini. Sebab tacela urang banyak, kada mayu kapalanya. Istilah urang tuha bahari tu, kupiah kada kawa dipakai lagi. Sasak lawan pemukul. Jadi muntung aja dijaga. Kemudian wa qala ta'ala dalam surah Al-Furqan ayat 20. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah atasbiruna wa kana rabbuka basira. Surah Al-Furqan ayat 20. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Dan tiada kami mengutus sebelum engkau dari segala rasul, illa innahum la ya'kuluna ta'am, melainkan semuanya memakan makanan. Sebab manusia. Wa yamshuna fil aswaq, dan bisa berjalan di pasar. Karena manusia. Kalau malaikat berjalannya di langit, makan kada. Kalau jin di dalam bumi. Kalau manusia jua memang di pasar bajalan makan pulang. Ujarnya urang-urang nang mamusuhi Nabi. Lah, yakanya bujur Rasul, kadanya makan pang. Yakanya bujur Rasul, kada ke pasar. Lamunnya ke pasar jua, berarti manusia biasa. Lamun inya makan, berarti manusia biasa. Kada Rasul ngarannya. Lalu ujar Tuhan, sabarataan Rasul unda itu makan aja. Samunyaan Rasul unda itu bajalan aja di pasar. Lalu dalam tafsir Jalalain, fa anta mitsluhum fi dzalik. Engkau ya Muhammad sama aja lawan urang rasul nang bahari itu. Makan jua, ke pasar bajalan jua. Mbah macam apa? Wa qad qila lahum mitslu ma qila lak. Sasungguhnya rasul-rasul nang bahari dicela maki, dicaci maki, dimusuhi oleh urang-urang di zaman mereka. Maka ikam Muhammad kaya itu jua. Dicaci maki, dicela jua oleh urang nang di zaman ikam ini. Ini. Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah, dan kami menjadikan satu dengan nang lainnya fitnatan, menjadi baliyatan, menjadi ujian. Ubtuliyal ghaniyyu bil faqir. Itu tafsir Jalalain. Diuji urang nang sugih dengan diadaakan urang nang fakir. Apalagi nang fakir ini garing pulang. Apalagi nang garing ini bisi bini, bisi anak. Nang garing ini fakir. Garing kada kawa bacari. Sedangkan inya sehat kah sudah, ya tetap fakir hidupnya. Nang kada kawa bacari ini bisi anak, bisi bini, musti sekolah, musti makan pulang. Adakah nang sugih memperhatikan ke sini? Atawakah kasugihan gasan inya aja? Lamun urang telah nang susah nih, tapi awaknya sehat, masih kawa bacari lagi, mencari kayu ka hutan, gasan makan sorong dan bini dan anak, karena sehat. Tapi kalau nang garing kada kawa bacari lagi, macam apa? Inilah ujian Tuhan lawan urang nang baduit. Apakah inya memperhatikan kepada urang nang garing tadi? Apalagi nang garing ini beobat lawan dokter. Lamun beobat lawan kampung, itu biasa kada seberapa, baurut. Baurut itu ya paling-paling berapa kawa ini, 50 kah, 100 kah. Upahnya anu mambari paurutan tah itu. Nah, tapi kalau badoktor, waduh, obatnya larang-larang, apalagi nang ujarnya bunyi paten obatnya. Kada gampang, obat larang-larang. Maka limbah manukar obat ni tahan untuk 3 hari, balum habis lagi 3 hari ini, anu panyakitnya batambah, alih pulang obat lain, nukar pulang, balum baik alih pulang, berapa duit nang tabuang? Pabila baobat doktor tu itu pang, siapakan duit aja banyak-banyak. Baobat kampung, urut, baik mun paurutannya bisa pulang. Mun paurutannya pulang, nang mestinya ke kanan, ke kirinya maurut, batambah anunya, bengkoknya, uratnya, artinya kasilahunya. Manginum jamu pulang, nah, bisa aja tasalah. Jadi ja ngalih jua nginum jamu. Anu aja, nginum teh aja sudah. Teh nang artinya sekira lamak. Nginum tehnya, sekalinya tehnya teh nang kuning nitu. Sekalinya maginnya bakurus. Artinya handak nang obat nang napa ngarannya tradisional kada paham, handak obat nang badoktor kada baduit. Apalagi nang panyakit ini musti dihadapi dokter, operasi. Kada kawa jalannya kecuali operasi. Nah, inilah Tuhan mauji urang nang sugih-sugih. Apakah inya mau membantu gasan operasi urang-urang? Ataukah inya kada mendengar habar? Jadi kalau kita maelangi urang garing itu, nang dibawakan duit. Lamun baelang lawan urang garing, ban, kaini aja ikam kan basiap-siap aja sudah nih, kadada harapan hidup lagi. Sakali maelangi nang dibawakan tu berita nang cagar mati. Urang maelangi tu membawa duit. Jadinya melihat kertas sigar. Kada gampangan kertas pian, ada urang handak bapangantenan, lalu anu jambannya itu keciuman baunya, dengor-dengor babau. Daur ai manfaatnya, maka kita handak bakiauan kena kulawarga datang, sedangkan jamban babau. Jadi ada nang pina loco sikung, eh, nyaman aja jangan mikirakan itu, kena unda. Oh, nyawa bunyi harat, dimapa? Nyaman aja unda cariakan kartas, kena ja unda tukupi, ampihan babau. Datang di mana ja utak ibarat tembunau. Ditukupi lawan kartas, maka bau jamban tatutup. Ayo ja badiam ja nyawa. Sakalinya dikiawakannya tukang anu, tukang sedot, sedot jamban. Mbah disedot nitu habis tahinya, mbahnya karing tahinya kada babau lagi. Han, napa adalah baunya lagi jar? Kadada lagi jar. Kalu unda tapali lawan anu, lawan kartas, sakali maksud kartas tadi duit. Entah, kartasnya hebat banar, manapali bau. Apalagi kalau kita bisi kulawarga nang garing banyak, ampat lima ikung nang garing, garingnya ni musti nang baobat, obatnya ni musti nang ka Surabaya pulang. Ya Allah, si nang baduit ini. Antara dua tak, maukah kada kah, maukah kada kah, ujar iblis jangan, ujar akal, kaluarakan duit membantu tu kula nyawa. Inya perlu handak bapariksa ka Surabaya, inya perlu operasi. Ujar iblis, jangan dibantu ulun duit, mamai ja. Nang kalu nyawa jua kada bisa menjaga kesehatan jar nang kaini. Manambari duit kada, bamamai pulang, uma nyamannya talinga. Wassahihu bil maridhi. Ini tafsir anu Jalalain nang ulun baca. Dan urang nang sehat diuji dengan urang nang garing pulang. Dengan urang nang garing ujiannya. Apakah nang sehat ini mau membantu nang garing? Wasyarifu bil wadhi'i. Dan urang nang mulia bapangkat dengan Pangkat-pangkat nih, bupati, ya kah? DPR, memperhatiakan kah inya lawan rakyat nih? Atau sama sekali kada memperhatiakan kah? Imbahnya duduk di situ dapat gaji sebulan sekian, tuntung ai. Limbahnya ada masalah, lalu inya apa ngarannya tu, rapat, napa rapat ngaran, sidang. Waktu sidang tu berapa keluar duit? Mbah itu kadang-kadang berbagi pulang, apabila hadir sekali sidang dapat sekian. Ataukah inya memperhatiakan nih, merasa aku nih berdosa apabila kada memperhatikan rakyat. Nih intan-intan nang halus-halus nih, kadada lagi di pasaran kita di sini, kemana bukahnya? Maka itu termasuk bahan baku. Sedangkan peraturan, setiap bahan baku nang di daerah kada boleh dibawa ke daerah lain selama urang daerah situ masih mahajatakan. Lamun bahan bakunya intan halus ini udah dibawanya urang Korea, intan nang ganal urang Korea jua, macam apa urang kita sini? Napa lagi nang dikusuknya urang sini? Jadi pengusukan kada bisi gawian lagi. Ayo, napa nang dijual urang di pasar intan itu lagi? Intan nang dijual kadada lagi sudah, dibawa ke Korea berataan. Kadada lagi penghasilan di pasar intan. Nah, ini tugas pemerintah ini. Pemerintah ini tugasnya yaitu imigrasi. Imigrasi. Periksa dulu nah paspornya, apa tujuannya? Bedagang, dagang apa? Intan, ketahuan sudah tuh. Apabila inya cagar handak kada bedagang, kada boleh. Buliknya membawa intan kada boleh. Apalagi intannya ini intan mantah, barang bahan baku nang masih diperluakan, dibutuh-butuhkan lagi oleh orang sini. Nah, paham lah. Nah, kemudian bupati pulang. Nah, DPR masuk aja talah. Lawan pulang direktur rumah sakit. Ini banyak nih nang urang bagawi rumah sakit ada dah hadiran nih. Nah, ini nah pulang. Perhatikan bujur-bujur urang nang garing ini. Pertama, dokternya harus ahli dan cukup dokternya. Jangan dokternya kada cukup. Kalau nang garing ini 100, mahajatakan dokternya lima, siapakan dokternya enam. Kalau pina garing sikung. Ini nang mestinya dokter belima, sikung aja. Jadi ngarannya balum siap, bisi rumah sakit tu balum siap lagi. Balum siap lagi. Tenaga ahlinya dulu, hanyar alat-alat nang canggih. Soal bangunan nomor tiga. Ini bangunannya nomor satu, alatnya nomor dua, tenaga ahlinya kada bisi. Nih bupati nih, dangarakan nah, lawan apa, lawan direktur rumah sakit nih. Dan urang nang garing tadi sudah tahu aja garing, kalau kawa bausaha, jangan kita maambil hasil lawan urang nang garing tadi. Jadi urang garing diulah dagangan, jangan sama sekali. Sudah ada aja daerah pemerintah nang menggaji sekian, jangan lagi maambil daripada urang nang garing ini. Jangan diambil hasil dari urang nang garing ini, jangan. Dangarakan Tore, direktur. Dangarakan Tie, bupati. Kasian urang garing nih. Kasian bari maras. Mana sudah garing, mana dokter nang ahlinya nang merawat kadada, mana perawatnya nang musti mencucuk ini kada bisa, tasalah-salah aja, kada, balum ahli, balum berpengalaman, nang kaya apa urang nang garing ini? Duit pulang kadada. Pengeluaran tiap sekalinya berapa? Handak parak berjuta-juta. Dimarasi, dikasiani. Ini pejabat-pejabat ini nih, mesti ini mengetahui lawan urang nang di bawah-bawah ini. Ini urang-urang nang sugih tadi nah, diuji lawan nang fakir, urang sehat diuji dengan urang garing, urang nang mulia diuji lawan urang nang hina. Nah, itu. Jadi nang tadi pang pulang, si nang fakir diuji lawan nang sugih, si nang garing diuji lawan nang sehat, si nang hina diuji lawan pemerintah. Nah, yaqulu tsani fi kullin, ma li la akunu kal awwal fi kullin. Ini lamunnya kada sabar, golongan nang sakit-sakitnya kada sabar, lalu bapander lawan muntung, "Kenapa lah jadi keadaan aku kada cara urang?" Ujar si nang susah, "Kenapa aku lah kada sugih?" Ini nih, inya kada tahan ujian. "Kenapa aku kada sugih? Berarti kenapa Tuhan kada adil?" Nah, ini ujiannya. Tuh, urang garing pulang. Kalau urang nang anu, urang susah, kalau urang sugih tadi, "Kenapa jadi ada urang susah? Lalu ai una duit unda." Nah, itu. Ada si susah nih, "Kenapa aku jadi kada disugihakan? Asa bahiri aku kada sugih." Ini ujiannya. "Wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitnah." Satu dengan lain menjadi ujian. Ujar nang garing pulang, "Kenapa aku jadi kada sehat cara urang nitu? Urang nitu gawiannya maksiat tapi sehat aja. Aku ni gawian baibadat, kenapa garing terus?" Baheraan aku nih, sakali dimangani kangkung bahimat. Napang lah mun tahu aja baheraan tu lah kangkung dimakan. Lantaran kadada nang maurus, urang garing bauntung batuah ai, pabila nang marawat ne jahil, bahlul, batambah garingnya. Sudah tahu aja urang baheraan nang disurungi. Ha? Kangkung. Sudah tahu aja urang kada bagigi, disurungi kacang bau. Kacang nang mantah nitu. Nang marawat kada tahu, bungul kasian jua pang inya. Urang kada tahu lah. Nah, jadi kanapa jar nang garing aku ni kada disehatakan padahal gawianku ibadah. Ada urang nitu gawiannya maksiat, kada pernah garing, salismaan aja kada tadangar. Padahal gawiannya bilang, "Ya Allah aja, sumbahyang kada, puasa kada, apa kada." Ada aku nang panyumbahyang pamuasa, kanapa kasih baikan panyakit malah batambah terus. Nah, itu lamunnya kada sabar, matinya atasbirun, sabar, sabar. Nah, urang nang sehat pang pulang, kanapa jadi dijadiakan urang garing jar? Uyuhnya unda maongkosi, uyuhnya unda maharagu. Ini si nang sehat nih pulang kan maharagu kalau nang garing. Bisa kada sabar nih. Uma jar aku. Jaka ku tahu ja kawin lawan guru Usup aja. Kada kawin lawan nang ini. Napa bilang siang malam maharagu inya aja. Takana bisi laki nang panggaringan. Ada guru Usup nih kada talihat garing. Itu pang jadi ai bahiri ai lalu. Bahiri lalu melihat laki urang sehat terus, laki sorang panggaringan. Lo bahiri ya. Itu ujian jua pulang. Urang nang sehat diuji lawan nang garing, urang nang garing diuji lawan nang sehat. Nang garing ni bisa bahiri, kanapa jadi unda nang garing kada inya? Ujar nang sehat, kanapa jadi ada nang garing jadi unda uyuh maharagu pulang. Nah, apalagi nang garing tu uma. Nang maharagu ne anak, anaknya tunggal pulang sarongonan. Jadi nang manduiti sorong, nang maharagu sorong, bawa ka rumah sakit sorong, nang manunggui rumah sakit sorong jua, nukar obat sorong jua. Nya kalinya dokter pang nukarkan obat, dokter tu mambari resep aja kertas, nang bajalan ka apotek kita jua. Maka saikungannya ne tunggal, nang garing uma sorong pulang. Yakanya bisi dangsanak ada kawa bagantian bagilir maharagu, apalagi sorong nang fardu ain ini maharagu kuitan garing jua pulang. Macam apa ikam? Ujiannya. Kulawarga kadada nang maelanginya, apalagi manulungi. Bahkan bahagian kulawarga bini pulang kadada jua nang maelangi, apalagi manulungi lawan duit lawan awak. Jiran pulang mintu jua. Itu ikam mun kada sabar. Mun kada sabar mahadapi ini ujian ni. Uma garing, sorong garing jua pulang. Tapi ujar Tuhan, unda nang manjadiakan kaitu, unda, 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 unda. Jadi itu sabar ya, mun sudah Tuhan nang maulahan kaya itu, sabar ya. Artinya kan kada ingat lawan Tuhan lah, jar. Pabila kada ingat lawan Tuhan, kada ingat lawan diri. Matinya ingat sorong ni siapa? Hamba. Pabila hamba ada Allahnya. Nah, bagaimana Allah maatur kita? Terima ai. Nintu. Tapi siapa nang kawa ingat terus-terusan kaya itu, bah? Jarang urang nang kawa ingat nang kaya itu, nang banyak urang kada ingat. Jadi ujar nang apa pulang, ujar nang bapangkat pulang, kenapa jadi anu macam-macam laporan lawan unda rakyat nah. Iih, malaporkan urang Korea lah tadi apa, mangumpulakan anu.